Hello everyone, SSC GD 2025 third shift analysis February 7 and some important question related to the next shift. The second 5-year plan 1956 to 1961 of India was based on which economic model? भारत की दूसरी पंचवर्षीय योजना 1956 to 1961 किस आर्थिक मॉडल पर आधारित थी? The answer for this question is option B, Mahalanobis model. Who developed the Mahalanobis model? Mahalanobis model किसने द्वारा विकसित किया गया था? The answer for this question is प्रशांत चंद्र Mahalanobis. In which year was the Mahalanobis model developed? Mahalanobis model किस वर्ष विकसित किया गया था? The answer for this question is 1953. What was the theme of the India's 75th Independence Day celebration in 2022? भारत के 75 स्वतंत्र दिवस 2022 का विषय क्या था? The answer for this question is option B, Nation First, Always First, राष्ट्र प्रथम, सदैव प्रथम. The 75th Independence Day celebration was part of which initiative launched by the Government of India? भारत सरकार द्वारा शुरू की गई किस पहल के तहत 75 स्वतंत्र दिवस का आयोजन किया गया था? The answer for this question is option C, आजादी का अमृत महोत्सव. What was the main focus of the India's fifth 5-year plan 1974 to 1978? भारत की पंचवर्षीय योजना 1974-1978 का मुख्य उद्देश्य क्या था? The answer for this question is poverty alleviation, गरीबी हटाओ. What was the slogan of the fifth 5-year plan? पांचवी पंचवर्षीय योजना का नारा क्या था? The answer for this question is गरीबी हटाओ. Remove poverty is the slogan of the fifth 5-year plan. Who was the chief architect of India's fifth 5-year plan? भारत की पांचवी पंचवर्षीय योजना का मुख्य रचनाकार कौन थे? The answer for this question is option B, D.P. Dar. Who was the Prime Minister of India when the fifth 5-year plan was launched in 1974? 1974 में जब पांचवी पंचवर्षीय योजना शुरू की गई थी तब भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? The answer for this question is इंदिरा गांधी. Who was the Prime Minister of India when the fifth 5-year plan was terminated in 1978? 1978 में जब पंचवर्षीय योजना समाप्त की गई थी तब भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? The answer for this question is मोरारजी देसाई. Who discovered methane gas? मीथेन गैस की खोज किसने की थी? The answer for this question is Alessandro Volta. In which year was methane gas discovered? मीथेन गैस की खोज किस वर्ष की गई थी? The answer for this question is 1776 to 1778. Who was the first deputy chairman of the planning commission of India? भारत के योजना आयोग के पहले उपाध्यक्ष कौन थे? The answer for this question is गुलजरलाल नंदा थे. पंडित रविशंकर was associated with which musical instrument? पंडित रविशंकर किस वाद्य यंत्र से जुड़े थे? The answer for this question is सितार. In which Olympic Games did राजावर्धन सिंह राठौड़ win a medal? राजावर्धन सिंह राठौड़ के किस ओलंपिक खेल में पदक जीता था? The answer for this question is 2004 एथेंस ओलंपिक्स में पदक जीता था. What was the literacy rate in India according to the 1951 census? 1951 की जनगणना के अनुसार भारत में साक्षरता दर कितनी थी? The answer for this question is 18.33%.
Who is a new Indian ambassador to the United States as of August 2024? अगस्त 2024 तक संयुक्त राज्य अमेरिका में भारत के नए राजदूत कौन थे? The answer for this question is Vinay Mohan Quatra. The term checkmate is used in which game? Checkmate शब्द किस खेल से प्रयोग किया जाता है? The answer for this question is chess. शतरंज में प्रयोग किया जाता है. In chess, what does checkmate mean? शतरंज में checkmate क्या अर्थ होता है? The king is under attack and cannot escape. राजा हमले में है और बच नहीं सकता. Which Indian state has highest infant mortality rate IMR as of 2020? 2024 तक भारत में किस राज्य की शिशु मृत्यु दर IMR सबसे अधिक थी? The answer for this question is मध्य प्रदेश. Who was the British Viceroy of India when Bengal was partitioned in 1905? 1905 में बंगाल में विभाजन समय भारत के ब्रिटिश वायसराय कौन थे? The answer for this question is लॉर्ड कर्जन थे. In which year did Lord Curzon announce the partition of Bengal? लॉर्ड कर्जन ने बंगाल के विभाजन की घोषणा किस वर्ष की थी? The answer for this question is 1905. Thank you for watching. These are the key answer analysis of February 7th, third shift and some important question related to the analysis. Thank you for watching.